Moien, ech sinn d'Mathilde, ech si vun de Virwëlzhutten. Haut man ech een Interview mat der Police. Kommt mat! Wisou hutt Dir een Trainingsraum an hutt Dir een flotten neie Snack? Mir hunn een Trainingsraum, well mir als Polizisten, mir mussen och heiansdo Selbstverteidegung maachen an hei kënne mir déi Saachen trainéieren, wa mir dat wëllen opfrëschen, wa mir nei Saache wëlle léieren oder einfach e bëssen dat mateneen trainéieren, da komme mir heihinner. Mir hunn och en Trainingsraum fir kënne Sport ze maachen, dat heescht wa mer viru virun der Aarbecht, no der Aarbecht oder och dotëscht eng kleng Paus wëllen hunn vum Nodenken an esou, da komme mer hei erof fir e bëssen ze trainéieren. Heizou kommen och Leit heihinner vu baussen, dat kréien se och e bësse vun der Police gewisen. Do waren och scho Kanner hei mam Snack. Jo, dono, wa mer gutt trainéiert hunn, firwat net, hein, nom Sport ass dat ëmmer gutt. Mir kënnen awer och heiansdo huele mer och virum Training scho e Snack. Sou hutt Dir Policen an trainéieren si och? D'Police huet Policen. Déi Police zu Dikrech huet keng Policen, mee déi Police vun Dikrech kann awer mat deenen Hënn schaffen, déi mir hunn. Dat heescht, wa mir se brauchen, da ruffe mir dohinner un an da kommen d'Policen bei eis. Mir brauchen déi, wann ee fortleeft vläicht oder wa mer iergendeppes sichen, da kënne mir déi froen. Mir trainéiere se hei net, dat maachen déi aner Leit, dat maachen d'Hondsmeeschter, déi no den Hënn kucken. Dat ass awer net hei, déi hunn dat extra geléiert, déi hunn déi richteg Plaz a si trainéieren alt. Musst Dir an d'Schoul goen a wat braucht Dir do alles? Wann ee wëll Polizist ginn, da muss een den Exame packen a wann een den Exame gepackt huet, da geet een an d'Schoul. Dat dauert dann ee Joer, wou een an der Schoul muss léieren, fir Polizist ze ginn. Do mécht ee Sport, do trainéiert ee Selbstverteidegung, do geet ee schéissen a lafen an et léiert een och ganz vill Gesetzer an Texter, muss och vill Bicher liesen. A wann dat ee Joer fäerdeg ass, da kënnt een dann nach ee Joer an de Stage, wou ee mat op Patrull fiert mat de Polizisten, déi scho fäerdeg sinn. Wéi vill Zellen hutt der a sinn déi och all d'selwecht? Also mir hunn zwou verschidden Zorten Zellen. Mir hunn eemol d'Siichtzellen an eemol d'Arrestzellen. Mir kënnen eis déi eng Kéier ukucken, d'Siichtzell. Dat ass net ganz vill, dat ass just ee Raum mat engem Dier, enger Bänk, wou ee sech kann leeën oder sëtzen. An do kënnt een da kuerz dran, gëtt hei zougemeet. An da gëtt zougespaart. Wann een do dra muss, dann ass ëmmer ee Polizist am Raum. Deen huet dann Siicht op déi Zell an dofir heescht déi och Siichtzell. Dee passt dann op, wat hei geschitt. Wéi vill verschiddenen Auto hutt der a wéi vill Leit passen dran? Also mir hunn am Ganze 5 Autoen, dovunner sinn der 4 ganz normal Autoen, wéi der och doheem hutt a kennt. Do passen vir zwee Leit dran, wéi och doheem, an hannen zwee oder dräi. Dräi ass scho bëssen enk. Dann hu mer ee groussen Auto, dat ass eis Camionnette. Dat ass, wa mer e bësse méi Plaz brauchen, dann huele mer deen. Wat hutt Dir alles an Ärer Mall? An eiser Mall hu mer eist ganz Geschier, wat mer brauche fir op der Plaz ze schaffen. A wann iergendeppes geschitt, kënne mer do eist ganz Material mathuelen. Ech géing soen, Dat einfachst ass, mir ginn eng Kéier kucken, wat do alles dra läit. Ganz gären. Mir kënnen eis dat eng Kéier ukucken. Dann maache mer d'Mall op. Dir gesitt, dann hu mer eng Këscht, wou dat alles dran ass, schéi verpaakt, schéi geraumt, wéi doheem. An da komme mer beschtefalls bei Iech. Mir mussen ëmmer kucken, dass dat och ganz ass, dass alles dobäi ass. Musse mer kontrolléieren, dass dat komplett ass. Dat si sou kleng Tiräng, déi kann een opmaachen. An do ass dann alles schéin propper dran. Do hu mer Saache fir ze botzen, mir hunn Händschen, Dreckstuten, wann ee sech wéi gedoen huet, fir ze desinfizéieren. Da kënne mer dat zoumaachen, dass dat net erausfält. Mir hunn Hittecher dobäi, fir wann mol en Accident ass oder wa mer dat op d'Strooss musse stellen, fir d'Autoen e bëssen de Wee ze weisen. Dann hu mer nach ee groussen Tirang, dee kënne mer och eng Kéier opmaen. Do sinn dann och, wéi elo hei, de Policebändchen zum Beispill dran, wa mer mussen iergendwou eppes zoumaachen, ofspären, dee brauche mer ëmmer. Mir hu Feierläscher, mir hunn Händschen, e Spray, och nach extra Luuten, déi och blo liichten, déi kann een op de Buedem stellen, fir dass d'Leit eis gesinn. Voilà, wa mer deen zoumaachen, ganz ënnen, do hu mer och nach Schosswesten. Dat si Westen, déi mer undinn, wann ee wëll op eis schéisse vläicht. An do sinn dann och Helmer dobäi, dat ass dat selwecht fir op de Kapp, wann och ee wëll op eis schéissen, da si mer besser geschützt. Villmools Merci, dass Sie Zäit haten, meng Froen ze äntwerten. Ma gär geschitt, ne? Ech soe Merci. Merci och. Villmools Merci, dass Dir nogekuckt hutt a bis déi nächste Kéier bei de Virwëlztuten. Äddi!